Jadi ini banyak yang tanya, saya juga tidak sempat jawab semua. Mungkin lihat video ini baru bisa paham. Kalau mau benerin mesin cuci itu harus tahu prinsip kerjanya dulu. Jadi ini ada mesin cuci, keluarnya dia tidak bisa spin. Ya, spinnya itu tidak maksimal. Jadi nanti kita coba kemungkinan kemasukan koin ini di saluran pembuangan. Langsung dibalik ya. Oke. Mesin ini sudah kita rubah ke modul multi. Ya, modul multi itu modul universal. Kalau dulu aslinya kan pakai tombol-tombol seperti ini. Ya, sekarang dirubah. Belakangnya sudah dibuka. Nanti kita cek dalamannya. Oke. Selang yang dari tabung juga dilepas, selang keluar juga dilepas. Kemudian kita tidurkan. Belakangnya kita ambil. Ada apa gerangan? Nah, ini cara membongkar pembuangan pada mesin cuci top loading. Kalau top loading ini memang agak ribet daripada mesin cuci 2 tabung. Ada 2 mur ke bodi drumnya. Lim 5 nih saya kuat itu ya. Yo. Durung tak dibongkar iki ya. Iku nih. Perawan ya. Biyen anu ya modul tok ya. Makanya grogi. Lah karena ini bukaannya susah, ini kita ambil motor drain. Nah, ini motor drain itu fungsinya yang narik. Apa nih? Kabelnya gak diambil, nggak usah. Selingnya diambil. Tukangnya rada grogi rek. Tak centering ini lho, mosok ndak anu. Ndak ketok. Menang. Wamin. Duwe. Enggak wondo ya. Nah, ini bentuk motor drainnya. Samsung. Tarik muling di mana isih perawan soalnya. Tukang ecek-ecek iki bongkar ngono ndak mari-mari. Nah, jadi iki wong tukang iki ndak sok bongkar iki, ceritane iki. Jadi nanti kita ambil drumnya keluar. Ini bodi yang ini kan ada anu, nanti kita pisah, kemudian drumnya kita angkat keluar supaya bisa dibongkar. Untuk Samsung ini ada soketan ke bawahnya, ke jalur dinamo sama motor drain. Hah? Kemudian kompong iki. Aduh, kak soketannya wis ndak anu. Iya. Waduh, kuro iki rek. Ternyata soketan ke bawah ndak ada wong. Iki tukangnya rada kujluk iki. Nah, ini jalur yang ke bawah ya. Mari pangseret iki. Ngefong ya biyen ya. Iya memang rawan ngefong lah, tuarik medal. Wow, lali, selang air juga. Itu ada selang air. Jadi itu selang fungsinya sensor membaca debit air. Jadi kapan sensor water level berhenti, itu ini yang baca sensor ini namanya.
Oke. Jadi begini bentuknya. Ya, kalau misal kayak ada keluhan mesin bergetar anu biasanya dari sininya. Apa namanya? Asnya. Keropos bisa. Tarik. Oke, satu turun. Nah, seperti ini wong. Ini tadi numpunya, jadi di sini ada ya. Nah, ini numpunya ke sini. Lubang-lubang ini ada 4. Kemudian di sini ada pir. Lah, biasanya kalau bergetar itu pirnya di sini. Ini karaten atau patah. Jadi di antara 4 ini kelenturannya beda. Ini dinamo. Ini gearbox. Ambekanku sih ngos-ngos anjir buka iku majar. Mau. Topek wis. Yang jadi masalah ini wong. Ini tuh lem-lemannya lem-leman pabrik. Ini enggak sembarangan lem ini. Jadi, bukanya memang susah banget ini. Karo diwacak-wacak najar. Macam-macam dunga-dunga sih. Iku lime wake iku. Posisine dienak najar. Lah, ngono lah. Wah, dhewe iki tenang ae lah. Kandas mujar. Lah. Wah, iki baru iso metu ate ngene wis coba ngene. Lah. Ini dia. Lugur mana iku kok ini menjero bareng rene. Kok diwalik kok. Kotor ana kok ini. Dana duit ya. Kita buka tutup atasnya, bro. Iki duitnya ndak anu iki. Apa jenenge? Ndak ketemu. Ndak mungkin ada duit. Lah ini susahnya ini. Oh, wis ketemu duitnya. Oh, ya sao dibuka pisane wis. BE sik ono akeh. Iku deh. Wonten koine, Pak. Nggih. Mbak sak-sak iki gak diberseni. Nggih. Niki sisae niku koin niku atik pas posisi turu, aire lancar. Kadang niku posisine ngadeg. Lah atik pas posisi ngadeg koine niku mboten saged medal. Medale kedhik niku. Mandar sik ana iki. Oh, ini kotornya sakjane iki diresiki pisan ngono istimiwir iki. Tapi ndak mari-mari penggaweane iki. Wah, kentrok, diwalik dikentrok. Oh, mandar metu meneh iki. Apa nih diputer? Nah, iki Sar. Jadi kerjanya gearbox itu gini. Nah, kalau gini bagian samping drum yang muter. Kalau dilepas, kalau dilepas ini enteng pulsator atau baling-balingnya yang muter. Ini tadi ditarik sama motor drain. Jadi buka seal, kemudian sama narik gearbox. Kerjanya seperti itu. Wes istimiwir. Nah, kita kembalikan lagi. Meneng jaman angel Mas Bro. Ara lali. Aduh, alon-alon. Jadi ini saluran air dari drum. Tak jelasin fungsinya satu-satu wong. Ya. Ini tempatnya klep atau seal. Jadi seal ini nanti ditarik sama motor drain. Motor drain itu apa yang jelas bingung.
Pokoke wis mari kabeh. Nah, motor drene dipasang lagi wong. Aja dipasang. Baute ana piro, Jar? 3. Oh, 3. Nggih. Ya wis. Baru 3, 3. Piye lali. Lah ini seling nanti narik. Narik ini posisinya ketarik gini. Cos. Oh, waduh. Durung tepak iki. Durung tepak wong. Mari ngene sik wong tak jelasno kabeh iki. Fungsi-fungsinya. Ya Allah, ya wis kok wis. Jadi begini, Bro, wong, kerjane iku mesin cuci tuh gini. Ini ada dinamo ya, sumber putaran. Dinamo ini dihubungkan bel ke gearbox. Gearbox ini yang memindah putaran. Jadi di dalamnya ini ada mekanik. Nggak saya jelasin di dalamnya. Cuman inti kerjanya gearbox itu dia saat posisi nggak tertarik ya. Ini nggak tertarik. Jadi ini yang muter ini pulsator atau daun atau baling-balingnya di mesin cuci. Kemudian saat ini ditarik, nah ini ditarik sama motor drain ini klepnya buka, jadi airnya keluar dari sini. Kemudian yang muter ini bukan baling-baling lagi yang muter, jadi sampingnya, dindingnya, ya sehingga putarannya tinggi, jadi pemeras. Istilahnya pengering. Apa? Spin, istilah pengering. Lah ini mutarnya searah wong. Kalau gini pulsatornya. Jadi ini kalau posisi spin putarannya cuma searah. Beda sama posisi wash atau nyuci. Kalau nyuci kan bolak-balik. Nah, culo Jar. Lah Jar. Kalau gini putarannya lebih berat ya, ngeceknya gini. Saat ini lepas, cul. Redek. Lah, ini giginya pindah dia gearboxnya. Putarannya ringan. Daunnya atau baling-balingnya yang muter. Sik Rong. Tak jelas nomane. Kemudian di sini wong, ini saluran bypass ya. Jadi kalau misal sensor ndak kerja, air kepenuhan, dia ndak luber ke bagian bagian mesin cuci, ndak ngantem ke modul. Jadi airnya bypass ya. Ini posisinya dibalik ya. Bypass kemudian lari ke pembuangan. Bypass. Kemudian ini tumpuannya wong. Ini tumpuan apa ya? Pir. Tumpuane pir dan ini ada 4 wong. 1, 2, 3, 4. Nah, iki tukange wong. Kuro jenenge. Wis ora? Wis. Dibalekno. Yo. Lah ini kita kembalikan lagi wong. Lah ini tadi cara bongkarnya tadi ndak ke video ya karena berdua soalnya. Lah ini ada 4 as. Jadi masing-masing pojok itu ada 4 as. Ini kalau Samsung enaknya dia langsung diangkat gini. Nah ini ada lubangnya ini. Jadi ndak permanen. Diangkat kemudian ini dilurusin, digeser ke sini sudah lepas dia. Enaknya Samsung di sini. Wong ojo nyoting tak wong. Cepekno obeng lho. Oh, obeng sih. Repot iki tukang iki. Bro. Awake dikongkon-kongkon tok Bro. Di kula riyen nyervis tapi sakniki pun mboten nyervis, pun pensiun, Pak. Ilmune pun kula warisna ten mriku. Pun sering kula idoni biyen si pinter sakniki mpunan. Dadi koncemen kudu. Nggih. Ilmune ditularno. Wah, riyen titik-titik tanglet kula, Pak. Kesel sampai jawab. Sakniki alhamdulillah pun mandiri sakniki. Apa? Oh, sik. Lah ini, Bro wong. Jadi kalau mesin kalian itu gujal-gujal ya apa buanter lah, glodak-glodak kepengen melayu itu biasanya di sini tuh kelenturannya itu beda. Ya. Jadi pojok kene itu beda. Itu biasanya mesinnya itu gujal-gujal. Jadi pengen melayu kok ndak kerasa nanggone wong. Iki enak iki ra ya? Iya. Oh, istimewa sih niki ya. Nah, kita kembalikan semua. Hara. Ngarep sik rek. Lah, ngarep nyokot baru mburi.
Durung, Jar. Durung nyokot iki, Jar. Durung iki lho sik dibuka iki nyokot nang kene. Mbok sik nyokot apa ndak iki? Ah. Oke. Nah, ini wong. Iki Fajar Teknik iki jenenge iki. Kiai Gojali. Waduh, ini teknisi handal ini panggilan. Kalau sekitaran Lumajang dan sekitarnya ini panggil ini orangnya ini. Istimewir, wong. Nah, kita kembalikan lagi, wong. Wah, tukang iki aduh, tang cap opo iku, Jar? Oh, durung disumet iku anune dupo, disumet sik. Nah, ini kita samping lagi, Bro. Kabel-kabel jalurnya ke bawah. Kabel ke bawah itu ada satu netral. Ini powernya melu ndukur ya? Power larinya ke atas. Ini kabel power ya. Jadi lari yang ke bawah itu 0 atau netral, kemudian putar kanan sama putar kiri, kemudian motor drain. Jadi ada 4 kabel kalau turun ke bawah. Kalau bawaan Samsung itu sebenarnya ada soket. Nah dulu ini apa aja ngefong ya Bian ya. Ya jadi karena soketnya ngefong itu apa ya? Aus. Yes pokok ngono pula. Jadi disambung langsung. Ceritane ngono wong. Jadi begini, prinsip kerjanya mesin cuci itu kalau otomatis ya. Jadi ini banyak yang tanya, saya juga tidak sempat jawab semua. Mungkin lihat video ini baru bisa paham. Kalau mau benerin mesin cuci itu harus tahu prinsip kerjanya dulu ya. Jadi prinsip kerjanya mesin cuci itu pertama ya power dinyalakan, kemudian ada air masuk ya. Ada air masuk. Lah air masuk itu kenapa kok bisa berhenti? Karena dia ada sensor. Nah, jadi kalau misal dia tidak berputar, ada pertanyaan seperti itu, ya penyebabnya banyak. Sensori tidak moco, opo dinamone kenapa? Jadi harus tahu prinsip kerjanya ya. Dari setelah sensor itu berhenti, sensor membaca air penuh, kemudian ngirim sinyal ke modul ya. Dinamo berhenti. Dinamo berhenti water inlet. Ini inlet. Iki yo. Inlet itu fungsinya apa ya? Keran masuk air. Jadi kalau keran itu ini. Lah gampangan ini wong. Ini keran, kalau ini kan diputer gini kan air keluar ya. Kalau solenoid valve dia dapat listrik baru bisa dilewati air. Nah, dapat listrik itu artinya ya dapat power dincepno ngono wong. Ini kabelnya 220 volt ya. Itu cara kerjanya. Lah setelah inlet valve-nya berhenti karena sensor sudah merentah air penuh ya. Kemudian itu sensor multi itu bawaannya. Kalau aslinya tidak seperti itu. Kemudian memerintah dinamo nyuci, puter kanan sama puter kiri, diatur sama modul. Setelah waktu tercapai, lah baru motor drain narik kerja. Motor drain yang tadi yang saya jelasin tadi, air keluar, ada pemeras. Nah, ada pemeras itu nanti juga sensor yang membaca. Sensor membaca air sudah habis baru merintah dinamo untuk berputar spin. Nah, sensor tadi itu kok bisa bekerja? Oh iya, pasangan wis apa sih? Sensor tadi itu kok bisa tahu gimana cara kerja sensor airnya tadi? Sensor air itu biasa orang menyebut water level atau apa jar? Pressure switch. Nah, boso keren lah itu. Di sini ada selang. Nah, dek ini ki selang wong, ya. Selang ini nanti kalau drumnya keisi air, dia ada tekanan, cuman kecil, ya. Tekanan ini nanti diteruskan masuk ke sensornya yang di dalam sini tadi. Nah, sensor itu mengeluarkan sinyal, ngirim ke modul. Woi, modul. Banyune wis bok. Nah, ceritanya itu ngono wong. Lah, kalau selang ini kadang-kadang ini kena jepit ya, terus lubangnya sejarum, enggak usah sejarum wis. Lubangnya misal apa jar? Paling jarum. Sak rambut ya. Sak rambut itu sudah enggak bisa baca. Nah, itu jadi pertama ngecek itu biasanya sih kalau enggak bisa muter itu selang air dulu.
atau bisa juga karena lepas. Nah, lepas itu bisa karena ketarik-tarik, kan gerak ini mesin ini. Pas spin itu kan kencang muternya. Jadi ketarik-tarik lepas juga bisa, penyebabnya dari situ. Wes tarik nutup. Oh, oke wong wes istimewa iki wong. Ini videonya tadi tidak pakai salam-salam pembuka ya. Jadi membuat video ini saya ikut ini temen dulu, ini teman seperjuangan ceritanya ini. Saya sekarang kurang bahan mau buat video. Jadi rodok nyelintut rek. Cek ndak ketok maksudnya nge video itu. Wes diangkat ah. Oh iya sih diturokno sik ya. Tutup bawahnya belum ditutup. Ro, selangi ro. Oke wis. Istimewir.